بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Тахана вай Дала мукъ лахь дуьйцур ду ал-истихара, истихаратах лаьцна. Ал-истихара, и бохург хӀун ду? АллахӀегара, Ӏазза ва Джалла, дика лахар, дика дехар. Дика дехар бохург хӀун ду? Цхьана шина хӀуманна юкъахь хьан харжам хилча, цу шиннах дика дерг хьайна харжам барг. Ӏеламнаха хӀун аьлла, кхузахь лууш долуш муьлхха а ши хӀума дац, кхузахь дерг цхьатера долуш ши хӀума. Масала, шиъ и мегаш долу хӀума далахь, я шиъ и мустахьаб, дезаш долу хӀума далахь, амма цхьаъ хьарам долуш, важа макрухӀ хилча, цу юкъахь харжам беш ца хуьлу. Хьарам дерг Ӏаддита дезаш ма дай, макрухӀ дерг хьаоьцахь. Я цхьацца дерг, масалан, ваджиб дерги, мустахьаб дерги, хоржам беш ца, ваджиб дерг хьаладаккха дезаш хуьлахь. Иштта-м дац кхузахь лууш дерг. Шиъ и цхьатера даржехь далахь. Шиъ и мегаш далахь. Шиъ и дезаш далахь. Дика дерг хӀун дара техьа аьлла, иштта харжам бу иза. ТӀаккха оха хьадис дийцинарг Джабир ву, عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما, Дела реза хуьлда цунна, цуьнан дена, Джабирна, цуьнан дена Ӏабдуллахьна, ши сахьаби ву и шиъ. قال, цо элира: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور. Вара-кх пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тхуна ал-истихара Ӏамадеш верг. Истихарат ламаз дан, и доӀа муха дан деза, иза Ӏамадора цо тхуна, في الأمور, тхайн гӀуллакхашкахь, тхайн белхашкахь, тхайн цхьа гӀуллакхаш хилча. كما يعلمنا السورة من القرآن. Къуръан сурат, Къуръан чу сурат муха хьоьхура цо? Иштта истихарат Ӏамадора цо тхуна боху. يقول, цо олура: إذا هم أحدكم بالأمر. Нагахь санна шу цхьаъ цхьа хӀума дан цунна дагадеъча, فليركع ركعتين من غير الفريضة. Цо ши ракаӀат суннат ламаз дойла цо, фарз ламаз доцуш. ثم ليقل, цул тӀаьхьа олийла цо. Фарз ламаз динчул тӀаьхьа деш дац хӀара, суннат ламаз динчул тӀаьхьа деш ду хӀара. Ӏеламнаха хӀун аьлла цигахь? ХӀунда деш ду хьалха ламаз? ХӀунда аьлча АллахӀе, Ӏазза ва Джалла, хьо верзаш ма ву, хьо цуьнгара цхьа хӀума доьхуш волчу хенахь, уггар диканиг дича ву хьан дика Ӏамална хьаставелча дика ма дай, ахьа цуьнга бацара. ТӀаккха ламаз ял дика хӀун Ӏамал ю, ламаз тӀехь ша дерг доӀа ма дуй. Хьайн къинош гечдар дехар ду цу тӀехь, диканиг дехар ду цу тӀехь. Массо а агӀора АллахӀе хьасталуш ву, АллахӀега хьасталуш ву, Ӏазза ва Джалла, тӀаккха цо хьуна жоп дала герга долу дела. ТӀаккха цул тӀаьхьа цо олийла баха. Иза цул тӀаьхьа боху ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа. Ӏеламнаха цхьаболчо ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа бохург ду иза, ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, салам деллачул тӀаьхьа. Цхьацболчара ламаз салам далли, азкараш тӀехь бу-кх церан къовсам, цхьаболчара цхьаццал азкараш ламаз динчул тӀаьхьа алар ду, цхьаболчара ламаз салам далли алар ду, цигахь болу къовсам кхузахь ву. Делахь а ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа аьлча, кхачаме ду иза. ТӀаккха ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, ثم ليقل, цул тӀаьхьа олийла цо: اللهم إني أستخيرك بعلمك. Я АллахӀ, ас истихарат до-кх, ас хьоьгара дика дерг лоху-кх, дика дерг сайн харжам бар лоху-кх ас хьоьгара. Дикачу нийсо дерг, дика дича дика дерг тӀенисдор доьху ас хьоьгара боху маьӀна ду иза. بعلمك, хьан Ӏилманца. Цхьаболчара хьан Ӏилманца, хьан Ӏилманца аьлла иза. Цхьаболчара хӀун аьлла? И ба дуй цигахь долу Ӏарб маттахь, масийтта маьӀнагахь догӀу, лил истиӀана догӀу иза, цуьнгара гӀо лоцуш. Цхьаболчара и ба лил истиӀана ду аьлла кхузахь. Ас сайна харжам дика шина хӀуманах сайна харжам боьху хьоьгара, хьоьга сайн харжам байтар доьху ас. Дика дерг лоху ас хьоьгара. Би Ӏилмика, хьан Ӏилманца аьлла, иштта маьӀна даьккхина цхьаболу Ӏилманхоша. Цхьаболчара ба литтаӀлил ду аьлла. И бохург хӀун ду? Хьо Ӏилма долуш волу дела аьлла маьӀна ду бу. МаьӀна даьккхина цара. Муха делахь иштта ахь дехча кхачам бу-кх иза. Ва астакъдирука би къудратик. Ва астакъдирука би къудратик. Ас хьоьга доьху сайна ницкъ балар. Ас доьхуш долу хӀума, ас хӀинца со дан гӀерташ долу, суна дезаш долу хӀума дарий, и сан кхочуш хилийта хьоьгара сайн ницкъ боьху ас бохург ду цуьнан. Цхьаболу Ӏеламнаха хӀун аьлла, ас лоьхуш долу хӀума сайна аттар доьху хьоьга аьлла, иштта маьӀна даьккхина цигахь. Ва асъалука мин фадликал Ӏазим. Хьо шорта долуш верг вара-кх. Шадерг ахь делларг бен дацара-кх. Хьоьгахь долчунах, хьоьгахь дерг иза доьхура-кх ас. НеӀматаш, шорта неӀмат луш верг, массо а рицкъ луш верг, шадерг луш верг АллахӀ ма дуй, Ӏазза ва Жалла. Хьоьгахь долчунах иза доьхура-кх ас хьоьга баха. Хьоьга дика доьхура-кх ас. ХӀунда аьлча АллахӀа вайна луш дерг, вайн хьакъ долуш, АллахӀна тӀехь долуш, вайн цхьа хьакъ ма вац иза цхьа хӀума дала. Цо шен деш дерг вайна къинхетам бина. Вайна дика деш, вайна гӀуллакхана луш ду цо ша мел луш долу хӀума. Амма вайна дала деза аьлла, вайн цхьа хьакъ долуш вац иза. Цунна тӀе вайна хьадала дезаш цхьа хьакъ дац АллахӀна тӀе, Ӏазза ва Жалла, ахьли сунна мазхӀаб дуй. Фа иннака такъдиру ва ла акъдир. Баккъалла, хьо массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочур вара-кх, соьгахь ницкъ бац-кх, сан ницкъ ца кхочу-кх, ва таӀламу ва ла аӀлам. Хьо вара-кх массо а хӀума хууш верг, со хууш вац-кх. Ва анта Ӏалламул гӀуюб, къайлаха дерг, шадерг хууш верг ву-кх хьо, я АллахӀ. ТӀаккха иштта доӀа дой: Аллахумма ин кунта, тӀаккха хӀун олу ахь? Хьан ламаз дой, хьан ваьллачул тӀаьхьа, хьан ламаз дой, ламаз дӀа а дерзина, цул тӀаьхьа деш ду хьан доӀа. Хьан ши куьг хьала а дахийтина, АллахӀе Ӏазза ва Жалла олий, вай мел дийцина доӀа дарий иза. Аллахумма ин кунта таӀламу, хӀай сан Дела, хьо хууш валахь, анна хӀазал амра хайрун ли, хӀинца аса со дан гӀерташ волу хӀара хӀума, иза суна дика далахь, фи дини ва маӀаши, сан динехь а, сан дуьненахь, дуьненан хӀуманахь а, эхартахь долчун, сан динана а, я сан дуьненахь, сан дуьненан гӀуллакхана а дика далахь, ва Ӏакъибати амри, я сан чаккхенахь, суна дича дика хир долуш далахь, кхунна тӀаьхьа суна дика хир далахь. Ав къала, я элира цо, Ӏаджили амри ав ва аджили аьлла. Сих, дуьнен чохь долу хӀума, дуьненахь я эхартахь аьлла маьӀна долу иза. Ӏаджили амри, хӀинца суна дуьненахь бохург ду, Ӏаджил уллехь дерг ма ду. Ва аджили, ва эхартахь, кхунна тӀаьхьа. Суна и хӀума дика хир далахь доцца аьлча, ва дуьненахь я эхартахь, я хӀинца хилахь, я кхунна тӀаьхьа хилахь, бохург ду-кх, суна дика хир далахь, факъдурху ли. Факъдурху ли. Иза хӀума суна кхочушдехьа сан аьлла. Цхьаболчу Ӏеламнаха, факъдурху ли. И хӀума суна кхочушдехьа, хилийтахьа суна. Ва яссирху ли. Атта дехьа суна. Сумма барик ли фи, юха цул тӀаьхьа суна цу хӀуманна тӀехь беркат дехьа аьлла. ДоӀа до ахь. Юха олахь: «Ва ин кунта таӀламу», амма нагахь санна хьайна хаахь, «анна хӀазал амра», хӀара со дан гӀерташ волу хӀара хӀума, «шаррун ли», суна гӀо далахь иза, «фи дини ва маӀаши», сан динехь а, я сан дуьненахь, «ва Ӏакъибати амри», я сан чаккхенахь кхунна тӀаьхьа суна цунах гӀо хир далахь. Ав къала, я цо элира аьлла, иштта, иштта аьлла, шина ара бохург ду цуьнан. «Фи Ӏаджили амри ва аджили». ХӀинца сиха долчунна тӀехь, кхано тӀехь хир долчунна тӀехь суна гӀо далахь. Дуьненахь, эхартахь бохург ду иза. فاصرفه عني, сох дӀадерзаде и хӀума. واصرفني عنه, со а цунна тӀе, со а дӀаверзавехьа цунна тӀера. ХӀунда олуш ду цо? Ай, иза хьо дагахь хьуна балам ца хьайна. АллахӀа Ӏазза ва Джалла дӀаверзо хьан дагахь и хӀума ца дисийта, дагахь балам хьуна ца бисийта. АллахӀа динчу хьо реза хилийта, цундела со а дӀаверзаве цунна боху. Иза ас цунах дӀадерзий, со а цунах дӀаверзаве. واقدر لي الخير حيث كان. Дика дерг кхочушдехьа суна, дика дерг яздехьа суна. Дика дерг нисдехьа суна, со миччахь далахь иза. Да, и дӀадаьлча, я и суна кхочуш хилахь, диканиг хилийта лохьа суна боху. ثم أرضني به. Юха ахь суна делла дерг дарий, муьлхха а далахь, суна цу тӀехь, юха со реза вен оцу тӀехь. Ахь и суна яздахь, со реза, ахь и суна язда, и сох дӀадерза, дӀадаккхахь, со дог реза дехьа боху. Ахьа динчун реза хилийтахь со боху маьӀна ду цуьнан. قال ويسمي حاجته, юха цул тӀаьхьа шен хьашт хьахдийр ду цо. Шен лууш долу хьахдийр ду. Цхьаболу Ӏелам даг чохь и хӀума, хьан даг чохь хилча кхачаме ду аьлла иза. Хьо дан гӀерташ долу хӀума дарий иза. Цхьаболчара хьахде аьлла иза. Иштта кхачаме ду кхин. Доцца аьлча, хьуна билгал долуш дерг ду, оцу тӀехь истихарат ламаз дечу хенахь, хьайн ламаз дой, цул тӀаьхьа хьайн доӀа дийр ду-кх. Ӏарб маттахь, Ӏамда Ӏарб маттахь эр ду ахь. Ӏарб маттахь. Ца, нохчийн маттахь, нохчийн маттахь, Ӏарб мотт хууш вац, нохчийн маттахь дича нийса дика хир ду-кх, ахь кхета кхечахь хӀун дуьйцу ца хууш. Я АллахӀ, ас хьоьгара лохуш долу хӀара хӀума. Ас суна сан дуьненахь, эхартахь суна дика хир далахь, хьан сан кхочушдехьа, суна аьтта дехьа, сан цу тӀехь беркат дехьа, юха суна цунах беркат дехьа. ХӀара дуьненахь, эхартахь суна вон хир далахь, кхунна хӀара соьга дӀадерзаде, со а кхунна дӀаверзавехьа, юха ахь динчу со реза а вехьа аьлла. Иштта ахь доӀа динча, тӀаккха муха хьан и нислахь, дика хир ду. И кхочуш хилахь, хьан цунах хьуна беркат хир ду. Хьо цунах АллахӀ Ӏазза ва Джалла дӀаверзавахь, иза юха а хьуна дика хир ду. Муха а агӀора цунна чаккхе хьуна дика йолуш, хьо са эцна волуш АллахӀа Ӏазза ва Джалла дӀадерзор ду. Имам Нававис, Дала къинхетам бойла, аьлла, нагахь сан фарз ламаз дина, цул тӀаьхьа суннат ламаз доккху вай, фарз ламазна тӀаьхьа деш долу, делкъан хуьлийла иза, я маьркӀаж хуьлийла, я пхьуьйра хуьлийла. И ламаз дина, ас ламаз дечу хенахь, цунна царна истихарат дан ният долуш, хьан ният хилахь, кхочуш ду аьлла цара. Хьайн ламазна тӀаьхьа ротиба деш ву-кх, ротиб ламаз деш ву-кх, суннат ламаз. Цунна царна истихарат дан аьлла, хьан ният хуьлахь, кхочуш хир ду аьлла цо. Амма ният ца дахь, отдельно хьайн ламаз дина, кхин суннат дина, цул тӀаьхьа дийр ду Ӏабах. والله تعالى أعلم وأحكم. Дика хууш верг АллахӀ ву, Ӏазза ва Джалла. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.